Hello ka Ilocanos! Ready na ba kayong mag-Ilocano this? Tatangal daw ko tag-share na manon ti Ilocano words nga maipapan kadagiti mulmula. Kat maditayon nga, pabayagunan agrugitayon. Gourd, upo, tabungaw, cowpeas, kadyos, kardis, mango bean, balatong, pepper, sili, rice, unhusked, palay sa Tagalog, irik sa Ilocano. Rice, husk, bigas, bagas sa Ilocano. Rice, cook, kanin, inapoy. Sticky or glutinous rice, malagkit,